Ntawm no mus kuv coj peb mus saib Nyiaj Mas Muas tus nyuj nyob rau ntawm zos no na yom. Tus nyuj, lub nkuaj nyuj lub no, tus tswv los kuj yog tus hnav tsho daj na, tus mus qhib kab ces no. Tus nyuj kuj nyob hauv lub nkuaj no na. Coj peb mus saib. Tus nyuj mas kaw zoo kawg nkaus li lawm, cuag kaw hauv ib lub txhab xwb, tsaus ntuj nti tsis pom li yom. Qhib qhov no kom pom lub dab lub nyuj rau saib seb. Dab lub nyuj nyob hauv no na, kaw zoo kawg nkaus. Tus nyuj yog tom no, tom cab tawm los no na. Nyuj no, ib tug nyuj, tus nyuj dub thiab tab sis kuj yog nyuj daj na. Tus nyuj no kuj txawj sib ntaus tag zog na, tus nyuj no, tab sis nyob rau ntawm zos Xeev Khuam no. Ib tug nyuj kuj yog tus nyuj nyuag soob zog me ntsis tab sis kuj yog txawj kawg nkaus na. Ob tug kub yog zoo li no yom. Tus nyuj dub na, ub, nws quav cab tawm xwb mas yog khav kawg nkaus. Tus nyuj no yog ib tug nyuj dub loj siab thiab zoo nkauj kawg nkaus. Leej twg nyiam los kuj noog tau na yom. Tus no yog xiab nyuj, yog koj tus nyuj no xiab nyuj qhov twg ne? Xiab nyuj Xam Noib na, tus no xiab nyuj nyob Xam Noib. Thaij tom ko tw rau nej saib yom. Sab ko tw yog zoo li no na. Ko tw muaj ntsis nplawm. Tus ko tw zoo li no yom. Thaij rau sab tom no. Tus kub, tus nyuj zoo li no na, ob tug kub yom. Tus nyuj yog tus kub no, nyiam sib nraus kawg nkaus na tus nyuj no, qhov tsis nraus yuav tsis hais li na. Sab no yog sab xis yom. Coj peb mus nyob ntawm pob tw no rov saib zoo zoo rau sab pem kom nej pom txhua txhua ntawm tus nyuj na. Nws muaj ntsis tig thiab na. Ntawm no sab ntawm pob tw rau pem na, nws pheej tig tig na, tig ces sab no yog ntawm sab taub hau mus yom. No, sab no yog sab uas ntawm sab xis sab tom sab. Thaij kiag ib teg ncaj qhov no pem rau. Tus nyuj kuj yog loj siab ntshua li no na, ob tug kub ntev li no lawm, kuj yog ib tug nyuj mos thiab xwb tsis tau nyuj laus laus na. Tsis tig ntawm no na. Koj txawm kuv ntawm sab pob tw no nrad, tus nyuj siab li no na. Tus nyuj kuj yog seej kawg tab sis mas nws quav cab tawm ces nws tseem muaj ntsis. Tus nyuj no nyiam sib nraus kawg nkaus, qhov nrau xwb ces nej yeej pom nws cov video na, nrau tshaj plaws li, nyob nram Xam Noib ces txawj tshaj plaws lawm. Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib tus kwv tswv seb tus tswv ho coj los sib nraus li cas yom. Koj, Nyiaj, koj thav peb los no. Ncia tom no, koj coj los yug no tau tsawg hli lawm? Kom nrov zog thiab no. Tau peb hlis lawm. Koj coj nrau sib nraus tsawg zaus lawm? Nrau ob zaug yog? Yeej tsawg zaus lawm? Nrau peb zaug tab sis mas muab coj tso nrau lawm ib tug nyob nram Npab Nuais ces tus nrad ho nrau ob teg thiab ces tus nrad tawm lawm ces muab coj los tso nrau lawm ib tug loj loj tuaj cab tuaj laj qhaib tuaj ces ntuj los nag loj heev thiab ces nrau nrau ces yus tsis yeej thiab ne yom. Tus ntawd mas luam zog heev ne ces cuag tsav tsheb xwb ces tus ntawd yeej phim nrau cov nyuj loj xwb na. Nrau, nrau kuv niag zog tag ces ua siab tawm. Tias tus no me ces tau nrau, twb tso nrau tab sis nrau ces nws kuj tsis tau, yog nrau lub zog xwb ces yeej Tsis luaj yog nrau luaj ib yam ces yeej tsis tawm yom. Phab luaj ib yam los nchav zog no me ntsis xwb ces tso yeej. Thiab cov nyuj kub caws zog no ces kub caws heev no ces nrau lawv khawm kiag tau ces yeej nyuaj thiab. Ho yog cov nrau kuj yog nrau kub ib yam xwb ces laij kub ib yam xwb ces yeej tsis ntshai li thiab ntag. Tus nyuj no puas noj zaub zoo thiab? Noj zaub zoo kawg thiab os. Nyiam yaum de zaub tsawg heev. Thiab tus nyuj tsis tau muab dej rau haus thiab, nag hmo kuv mus nrog lawv ua tsev ib hnub thiab ces kuv mam muab dej rau haus. Yog muaj twg nyiam no nyaj koj kam muag toj thiab pom? Ces tsis lag tsis luam xwb ces yog twg ho muab txog nqi los kawg muag. Li ntawd ua tsaug.